2000 цыппӕрӕм азмӕ Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цы фӕндаг цӕудзӕн, уый арӕзтад, уый арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзӕн. Ныртӕккӕ объекты кусынц 205 специалисты ӕмӕ техникӕйы 200 иуӕджы. Хурзӕрины ӕмхӕларады цур байтыдтой ног асфальтобетон, фӕзынд дзы рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ дӕр. Къӕвдайы донӕн фӕндаджы бын сӕвӕрдзысты 48 хӕтӕлы. Куыстыты рӕстӕг фӕндаджы хӕдзарады минӕвӕрттӕ ӕрбаласдзысты зӕххы 2 милуан кубометры. Уый та у Самосвалы, зӕгъӕм, 160 000 рейсы. Дзӕуджыхъӕуы Мӕджызӕлы хсӕн фӕндагыл аразынц хид дӕр. Уыдзӕн машинӕты дыууӕ рӕнхъӕн. Йӕ фарсмӕ цӕугӕдоны сӕрты цы хид ис, уый та рацараздзысты. Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуыны фӕззӕджы байгом кӕндзысты уӕззау хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат. Йӕ фӕзуат уыдзӕн 90 000 квадратон метры. Бынат дзы уыдзӕн 650 машинӕйӕн. Бакуыстой рухсдӕттӕн системӕйыл, банывыл кодтой канализацион хӕтӕлтӕ. Баззад ма хуыр ӕмӕ бетонӕй уӕлцъар байтауын. Уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр. Аразынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз, хинайӕн уӕттӕ ӕмӕ садзынц цъӕх фӕлыст.